En 2018, en la ciudad costera de Qingdao, una tormenta con vientos huracanados arrastró criaturas marinas fuera del océano. Cuando la tormenta pasó, los habitantes encontraron pulpos, estrellas de mar y almejas pegadas a los coches y a las ventanas. Las fotos se hicieron virales, mostrando que incluso animales mucho más grandes que peces pueden viajar por el aire gracias a la furia de la naturaleza.